Here Thomas Taike ag an haxío Jernak leis an far se lacal ón legion ón bh mé an salt as na mírna leg. One mission freshen. Agus tá chun súil siar a caiimh ar nabhaí is fearniu agus cúpla ruí nua. Tá cúpla le múna am riomh fós. Feiclí máid linn tosa mar Brana leat. seánna siod an písas bárlam sa rudaí a chunín grím ar rudaí eile. Siod a Larry an líróid leadógad, ní ran táirn bula leis go dtí seo. Larry cehol tú? Go má. Sais cún láin bhfuil. Tá, bín se caiinteach go minic. Nín. Recin bha seo, ní lánach líróid leadóga, chunín se grím ar rudaí. Ní lortaíanna ach dathir na bhaid, do gear siad a seagat, gear siad sliseán, deas ré agus pe bélag Larry le grím a chuneol ar rudaí goit. Larry bucket John and say Angel. Lá mu de bála Larry, ítach. Breanna seánna se go bhfuil at a boombox. Bhí cóisiir ionta organization na Bhí se go háard. Téanna númaisteach an seo tíidir slis amach ríd na cupán. Ítach. Ionta. Tá se go siimplí, breála ma. Cóisiimplí é anú tá Leis cargad. 50 euro gainare aínt cad seo. Tá something good as own. Tá amsach nílas a Sé sin. sé sean. Nóí chuinn se grím is cás le cás etc. Okay, yeah. Chuinn se grím chuinn se sábailte ach sa fiú híis ní hinna tá. Brenna seo chuir tún fánastechan sin, chuinn se grímer, má sí gar brennar scona nú tad mar sin. Ítach. Ionta. Ach níis an pí a haine lumsan, pí sár. Lego nóí tá sé ítach. Ach brenna, keyrings. Má chun dú Paulín sin na pí bretánaí, chuinn se grím a rudí chuid tu bháile ag dean lei, chuir túrá se. Ítach ar fádas le PCL Lego le pailinn tá panna héine ar ta chudán, agus chuir túrá se, le dháir da héir tú héin do bháda duine be, tá sé ná úsa. John sin anhaid. Cánasálam, is brenner seo. Bia. Buscalón, má tá bégalad. Bhecin tú seo? Agus é. Bagel, má tá bégalad, bhecin tú brisin se. Brisin se. Mórúil se sa gása seo. Mar tá ná seo chuid. Má tá se sa buscalón, tit seán na chéile, tit sin dhéas, má tá clingfilm díblair, be se brúte, briste brúte, agus tin seo, ní féidir a gáianna leis. Tá sé ítach, is breála mar. Ouch. Okay, an aráiste. Óráiste. Cat bheith deas réile seo, bra cuairmach a ríist, fi go bhhaú dar leana dhéana, geartíh bháó, geartíh legó, agus brean seo, an áitehfu a scoilt gear tú síostíireach, ha? Cad cuairmach le seán an caithí? Síos go dtíon lá catha an chuairmach. According to sé ítach, mai go dúha sinna tá an PC haring test, agus breanna íl tada ar mo chuid Go maigad. Fáilte rúd. Stop the sin. Ceirfinn rud seo. Cuiníní. Cuihann at na patí, Níor nómar fi conní riomh. níor loud. Go Tá na cuiníní ítach, mar tá sé dain chlichte, bééis sé de golar hart, tá sé dan fistrach, so bééis sé de baint plecanna as choir timp letí, cáblaí tá mar sin. Ní gar dá se sin, ach má chrochan tú ceannach seo, rolla leis le coppla slis baintes agus féirchristeach, má chrochan tú banna siad san plecanna agus bééis sé ítach, bé chola gona sásta, bé bollag na cuiníní lán, ítach ar fad. Caiimh. Brenna seanis. Níor sin caiimh. Ó an rud seo cehann le mé. Hey! Ho! Seo. Brenna seolog. Sponse, cópleabhar, lón, mála scoile, nóí, hack, síl, scoile. Den céad sá. Seo an stáisiún staidir tríhíle. Tá sé iontácht tá an rudaí thuirta éonáte maiile le go le staidir. Tá ocrasart tá an anaiche, tá gar staidir tá leabhrad, tá gar a chuneal fuórt an sponse airad, mála scoile le choir churán, agus tá anna thuirt in éonáte leat. Sean a star. A riomh in mhéal. Bhíán. Ó bh mé ansalt as na bhí seo. As mór tú bhil hartnis. Is fééis na brathní arás ar thu amarbí, má tá sé legar féin airnis ar an síomh seo a teir was count chula car.com, go dtíon céad ar eile baró. Slán!